Dee ran nɛr malä kɛ nhiam, nɔnɔ, jɛn danɛ go̱rɛ di nyuak, banɛ ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kä kɛn lɛr ti banɛ liŋ tini. Nɔnɔ, nɛr malä nɛ mɛ bɛ wee kä yɛ kɛ duɔ̱p dan ɛn yɛn cuŋ kɛɛl kɛ Nuer TV gua̱a̱th mɛni, banɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Nɔnɔ. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɔ ji̱n deri cuɔ̱ŋ kɛ channel kɛɛl, deri subscribe kä di notification bell deri jɛ tuany, kɛ mi cɛ tek mi ci bɛ rɛy dee cua mal a cubi kä ji̱ gua̱a̱th dan ɛn dɔ̱ŋ pay bɛ rɛc, ɛn ɔ banɛ jɔmɛ, banɛ jɛ nyuak kɛɛl, nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci lɛr mi cɛ ben kɛ jɛ. Nɔnɔ. Kɔn ti kɔn kɛ ti ŋuan lɔŋ ti dee kɔn kɛ liŋ, ɛnɔ tin tuɔɔk kä rɛy dhuaran, kɔn wärɛ wini kä tin tuɔɔk, nɔ, rɛy wi̱c kä South Sudan kɛɛliw, nɔ, go̱r jɛn ɔ baran pal piny kɛ liɛŋdiɛn. Mi ji̱ ram ji̱ dit ci ri ma daanɛ dɔŋ cɛ thiec ni wen, nɔ, go̱r jɛn ɔ, dee tin kɔn tuɔɔk dee ri kä ŋa̱c. Dup tin kɔn tin wina nhiam kɛ kɛ kiɛ tin kɔn in bɛc bɛc. Kɛ nhiam go̱r jɛn ɔ bä ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ti rol buny. Okay, ala rol Ethiopia, kä Gambela. Mɛn go̱r bɛ nyuak kɛ yɛ, rol Ethiopia. Bɛ la duŋ kubri kä, ala kubri, duŋ Jekua, ala Jekua Bridge. Go̱r jɛn wä tëëkɛ mi tɔt mi go̱r ni wä dee lathin. Derɛ ti the math, but kɛ nhiam, banɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ gua kubri kɛ jɛ, ala Jekua Bridge, kɔn tɛmɛ Jekua Bridge, jɛn tuɔɔk ni wä, la dia wup yiër, kɛ ta̱a̱ dan ŋäc kɔn ɛ jɛ kɛ jɛn, duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn, mɛn tëëk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Nɔ, duɔ̱ɔ̱p mɛ tëëk kɔn ɛlɔ̱ŋ, kä duɔ̱ɔ̱p ɛn tëëk kɔn kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë kan kubri kan ni lat. La Jekua Bridge kä Gambela, kuɛlɛ la mɛn te kä Nuer Zone. Kubri mëë kan ni tuk la na jiɛn bi na wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Gambel, mɛ wä kɛ dhɔr in cual kɛ Ilɛ. You know, ki Ilɛr, la wee ki Ilɛr nɛnɛ kɛ dhɔr bär. Ɛn gua̱a̱th mɔ kɛ tam ëëdan ëë te Doctor Gatluak, te la Gatluak Tut, mëë te kuäär kɛnɛ, la na wä kɛ kui̱c mi, mɛn mi cɛ te tuɔɔk ni wä la na wä ya path kɛ thi̱n, ɛn ba thɔrbiɛli, ɛn ba kä päth, kiɛ ba na näk dee duɔ̱p kɛ thɔrbil. Mëë ca bi guic ci ciaŋ cɛ bɛc, ɛnɔnɔ. Mɛn ɛn cɛ jal kɛ jɛ lɔŋ many time ɛn duɔ̱p ɛ wä kɛ Ilɛr, ɛnɔnɔ kɛ dhɔr bär, rol Gambela, la na jiɛn kä Gambela bi na jal ɛ bec ɛlɔŋ, ɛnɔ. Kɛ dɔŋ, duɔ̱p mi guic jɛn ɔ dɔŋ dee na dee kɛ moc kɛ riɛk. Ci ri mëë ci kɔn cu ŋa̱c ɛnɔ mëë dan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Kam Nuɛri kɛnɛ bär cɛ tuɔɔk ɛnɔ nɛnɛ. Ci ri ti ŋuan cikɛ tuɔɔk. Ci wä tëë nɛy ti mɔ ca thurbilin ca kap piny kɛ gua̱a̱th ëëdan, mɛni mëë ca guic ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱p mɔ cɛ gɔaa. Ɛ nyɔk bäni, kɛ kɔr mëëdan mëë ci riɛk cɛ tuɔɔk, ɛnɔ, cua karɛp mëëdan mëë la jiɛn ni kä Gambela wëë kä Nuer Zone, kɛ dhɔr bär kɛ jɛn, Ilɛr mɔ, cua karɛp nɔmɔ cua jɛ ben däkɛ kɛn la polikɛ ci kɛn kɛ däk, ɛnɔnɔ. So nɔmɔ mi cɔl lat kɛ gua̱a̱th ëëdan. Mëëdan mi ca bi guic, Doctor Gatluak, ɛnɔnɔ Gatluak Tut, cua duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn cua nyɔk rialikä, kä cua cu rom kɛ ɣöö, bɛ tekɛ project mi ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛn dɔ̱ŋ, dee kubri dee lat kɛ jɛ. Mɛn mëë ca kubri Jekua ca jɛ lat. Kubri mɔ cua lat ɛn ɣöö mëë lat kɛ jɛ, ca lat ɛn ɣöö ba lat ni mɛn tɔt ɛ kɛ nhiam kɛ ɣöö mëë ca jɛ inaugurate, ɛnɔnɔ, kiɛ mëë ca jɛ lath lät ɛn ɣöö bi na jal kɛ jɛ. Mëë ca tuk ci lɔc nɛn ti ŋuan cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, kä cua kumɛ federal government la kumɛ rol buny, kumɛ rol Ethiopia, kiɛ kumɛ kap kɛ Gambela kɛɛliw, cua kɛ la lɔc tɛth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ community ni Nuɛri diaal. Ko ɛn road dan ca lar inɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p lar ɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ kɛna. Ci na lɛ la wä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la duɔ̱ɔ̱p bär, ci kɛ duɔ̱ɔ̱p Ilɛr mɔni. Ca diɛl ca kɛ cu channel kɛ kui̱c mi, kɛ kui̱c dan wä kɛ ji̱ kɔw, kɛ kuer gäŋ. So mɛ ji̱ tuɔk jɛnɛ, kɛ kɔr gua̱th dan ɛ ca kubri ca jɛ lat, ca lat ɛn wä kubri lat kɛ jɛ, nɔ kä ba mɛ di̱i̱t ɛ ba jɛ lat lo̱ kua lɛl mɛn tɔt. Ɛ jɛn, information dan ɛ ci nɛ jɛ kɛ gua̱th dan. Nɔnɔ, cua wä ni wä dɔ̱ŋ, mi dɔ̱ŋ dee liɛm ni na kɛ jɛ. Bar tämɛ cɛ kɛn kubri ŋuɔ̱t, kubri di̱t kan lat. Kɛn tämɛ ci kubri tɔt mɛ ala jɛn, dee lar ni wup a yiër. Kubri wup a yiër, ɛn kubri duŋ ji̱ kua. Kä kubri dan mi wëë wäp, kɔn Nuɛri ɛ jɛn tolan. Kɛ ɣöö ɛ jɛn the only bridge mi luäk kɔn kɔn diaal. Jak na ko ci kɛn bi mua cɛ lɛ ci kɛ ta̱a̱ yɛ dan la raan la yiër la ja jɛ then bi riɛk bi ɣöö jek ɛn wi̱nɛ mi cɛ lɛ ci kɛ jɛ. Ɛnɔ ca jɛ gɛr. Alo cɛ la mi gɔaa loŋ. Ɛmɛn ɣɔk beni mi tiɛɛkɛ yaŋ ɛ jieth dɔ̱ŋ ba cu jieth ni yaŋ bi nɛy diaal bikɛ wä kɛ nhial kɛ wi̱c kubri kä. Nyɔk mɛn ni thɔr biɛli bä nɔnɔ jäl kɛn kɛ wi̱c kubri kä alo cɛ la ciaŋ mi gɔaa mi thɛriɛk. Ɛnɔnɔ. Kä cu lɔc nɛn tɔ ŋuan cu tɛth ko cam ci ti nɔmɔ ca jɛ lat. So mi lat kɔn mɔ gua̱a̱th mɛ tɛ wä ci bridge, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ti kɔn thin ɛn Jacob Bridge, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn wup ɛ yiër, kä wup dee yiër kɛ ɣöö jɛn bɛ thuk kɛ ɣöö jɛn ka̱n ala ŋa̱t dee, ala yiëth ɛnan ɛ ca lath yiër ka̱n ɛ naŋ raar kɛɛliw. Ɛnɔnɔ yiëth cɛ tin thok yiër kä wup yiër ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Kä ŋot kubri dit ŋot ɛ ka̱n ɛ tok. Ɛnɔnɔ mi ba tok ala thok. So mi lat kɔn ɛmɛ, ɣöö kɛ kubri ɛ jɛn the only way kä kɔn. Mi ku kɔn connect kɔn i̱ diaal kɔn tin te rol Ethiopia kɛ rol South Sudan kiɛ wä rɛy dhuaar Nuɛri kɛɛliw. Nyuuth jɛn ɣöö go̱r ɣöö dee na dee kɛ jɔwdiɛn dee kɛ lath. Mɛn kapkɛ, Dak Lual Ruɔ̱n Jɛl, kä wec kä Gambela kɛn Alimitu, a dee kɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kubri ɛmɔ dee jɛ rialik. 'Cause kubri mɔni ɛ very important ɛlɔ̱ŋ kä tëkdan. Mi wee wec jiääk ɛ bɛ to̱o̱l, ci ri mɛ naan guic ɛ jɛ, ala ŋa̱t ni kɛ, yiëëni kɛ cikɛ luɛk. Yiëëni kɛ cikɛ luɛk ɛlɔ̱ŋ, cäŋ wä ni thirbil la ciaarä. Duŋ mi ca rialikä ca jɛ lɛ naan bä. Dee thurbil cua jɛl kɛ wi̱cdɛ. Alo, cɛ dee lɛ la tiek ɣöök ɣöök. Dɔ̱ŋ derɛ gɔaa. But kubri mi mɔ mi la na diaal yiëk thi̱n cɛ nɛ cɛ na cɛ kɛ näk, cɛ Nuɛr näk. Ɛ very sad ɛlɔ̱ŋ ni mëë ci tuɔɔk. Pan bɔn ɔ cɛ nyɔk dee tuɔɔk ni ɣöö näk kɛ na, but ci na kɛn ci na wä cɛ kui̱c mi, cɛ wä pɛn kui̱c mi kɔ yiër, dee kɔ lar ni ɣöö ci pi̱w cikɛ ŋuan. Kä wi̱c kubri kä ruaarɛ cɛ thiek ɛlɔ̱ŋ kɛ yiër, alo dee wum ni jɛn yiër. Right now dee kɔn ciötdɛ diɛn dee kɔn nyɔk, dee kɔn kumɛ dan mɛ ruackɛ, Alimitu, kɛnɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jɛl, ala Vice President, dee kɔn kɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛn nyɔk, ciöt nyɔk dee kɛ lat dɔ̱diɛn dee kɛn nyɔk mi lät kɛnɛ. Kɛ very important kɛ kui̱ jal. Mi wee wi̱c jiääk ɛlɔ̱ŋ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɔn i̱ ti kɔn ti la Chinese thil mi lät kɛnɛ ɛn tämɛ thi̱n. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn i̱ diaal kɔn tin ca kam ɣöö dee kɛ lat mi dee kɛn lat. But tekɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ wi̱i̱ kubri kä thilɛ development mi wee kɛ wee kä kɛ. So go̱rɛ jɛn ɣöö dee na ciöt ɛn ɣöö kubri go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛn renovate nyɔk. So jɔmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ wee, kä ni tin kɔn tin te rol Ethiopia. Kɛ kubri mi jɛn danɛ ku kɔn connect kɛ rol South Sudan, kä jɛn duɔ̱p danɛ kua market kɛɛliw kua jɛ lat kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ, a nyɔk jɛn luäk ni diaal kɔn ti la refugees. Luäk man di̱ni, luäk ni tin kɔn la mɛn tin tekɛ gaat, kä luäk gaat bä. Kɛ mi cɛ kɛn a lo̱c ci kubri cɛ lɛt, nyuuth jɛn ɣöö dee na dee kɛn a jiɛth. Kiɛ dee ka gɛr kɛ. Kä mi ca na ca kɛ lɛ lo̱c dee kɛ jiɛth. A jɛ rik di̱t nɔmɔ. Dee gat dee rɛ mua kiɛ ca na jak kɛ ɣöö ba kɛ gɛr kɛ riɛth. Nɔ la na lɛ kɛn a li̱w kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi na bikɛ pɛn yiëë. Kɛ ɣöö piny la tëë kɛ lo̱c mi di̱i̱t. So kɛ ɣöö kubri, ɛ mi kɛn tëkdan kiɛ mi sɛf tëkdan, dee kɔ lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ kuma gui̱c thi̱n, kɛ duɔ̱p ɛn gɔaa dan ɛn dee kɛn gui̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö di, nhɔk kɔn ɣöö dee kɔn tëk kä dee kɔn mi gɔaa ni jɛn dee kɔn la̱t rɛy dhuaaran. So nɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee rɛw kä Nuɛr diaal dee kɛ mi ci nɔmɔ a voice mɔ dee kɛn a thop. Kɛ ɣöö jɛn kubri mi tëk kɔn la thuɔ̱k, go̱o̱r jɛ kɔn diaal dee kɔn wi̱dan, dee kɔn la̱t thi̱n. Ɛn ɛmɛ dee ra lɛr nhiam, ɛnɔ, mi dɔ̱ŋ dee wä kä kɔn diaal kɔn i̱ kɔn i̱ cal Nuɛr. Canɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn i̱ diaal kɔn ti la liɛŋ ruac ni tin tuɔɔk rɛy wi̱c kä South Sudan la ka liɛŋkä. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä ruac kɛ Nuɛr in kɔn tin ŋa̱ckɛ tin kɔn in la̱t kɛ ro̱diɛn. Ci kɔn nɛn ni ɣöö ci Nuääri ca kɛ joc rɛy wi̱c kä Nasir, ɛmɛn wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Ci cuɔ̱c cɛ di̱t. Ɛn tɛmɛ ciaŋ kɛ ni ŋu, ciaŋ ni kɛmni. Ca kɛm cual kɛ luäk dɔŋ ca jɛ lɛp. Ci Nuääri cikɛ wä thi̱n. Right now dee kɔ lar nɔ ci piny cɛ teti cɛ bɛc ɛ nyɔk kä Nuääri. Kɛ cir mi 2007, gua̱a̱th ëë dan mi naŋ kɛ na dee wec. Cua na ka̱n kä Dima, kä Pinyudu, inɔ cua ni diaal, cua kɛ nuŋ rɛy wi̱nikiɛn. Mɛn ni ti kɔn ni ti kɛ car kolɛ. Ni diaal tɔ cua kɛ naŋ rɛy wi̱nikiɛn, cua ni ti naŋ kä Nasir cua kɛ naŋ, cua ni ti kɔn ni naŋ kä Maiwut cua kɛ naŋ. Cu ni diaal cuk loc rɛy dhorikiɛn, inɔ, kɛ ɣöö ca guic inɔ ci wec a cop. Kɛ kɔrɛ, mëë dan i̱ ca independent ca jɛ bi tha̱a̱ny, ci na lɛt ciɛ gɔw na, kɛ 2013 ci kɔrɛ cu tuɔk ci mɛ ŋäc kɔn. Kɔrɛ mɔ cu nɛ kɔn cu kɛ nyɔk mi kok kɛ displace, kä cɛ nɛ ti ŋuan cɛ kɛ näk ɛlɔ̱ŋ, ci kɔn diaal ŋa̱c inɔ, Ci gak cɛ bi tuɔɔk kam Doctor Riek Machar, you know, kɛnɛ Kiir Mayardit. Ɛn gak gɛ ci tuɔɔk cɛ wee kam wi̱i̱ni, ci rɛ mi ŋäc kɔnɛ, cɛ wee kä Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ, so ca Nuääri ŋuan ca kɛ näk. Nɛy ti cop kɛ, dee kɔ lar nɛy ti cop kɛ 250 kiɛ 20,000 people kä Nuääri yaw ca yiëë kɛn ca kɛ bath, dunä piny nɛn diaal rɛy wi̱c kä South Sudan cop kɛ 400,000 people ti ci li̱w rɛy ko̱ri dan. Kä most of them bäni kɛ Nuääri. So ɛn ko̱ri ci tuɔɔk ci nɛy kɔn diaal cɛ kɛ nyɔk juɔc ni cɛ kɛ juɔc kä kɛm. Mi ci run cikɛ ben wee kɛ 2015 to 16, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca mal ɛmɔ ca nyɔk mi lat kɛ jɛ. So kɛ ɣöö ca mal ca jɛ lat ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci mal cɛ gɔaa. Ci nɛy ti ŋuan ci kɛn plan ci kɛn lath kɛ ɣöö bikɛ lo̱c jɔk. Ɛ cäŋ ni min cuc na kɛ kɛn kɔn ni̱n diaal tini kiɛ run diaal ti. Cuc na tit kɛ dor ti go̱o̱l ce̱tkɛ rol Ethiopia cuc refugees thin ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ cäŋ ni mɛn ɣɔn kumɛ jɛn wä dee kɛn tek. Ɛn ɔ dee kɛn mi̱eth dee kɛn jek. A mi̱eth ɛn ɣöö tëë thi̱n dɛr ɛ gɔaa, but ɛn ɣöö ba na ba kɛ näk ɛ duɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn, jɛn da̱a̱n la lat kɛn ɣöö jiɛk ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. So ci kɔn cuɔ̱c mɔ ci kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan mëë cɛ ca bi lat ji̱ wɛn ɛn ɣöö cɛ thil kuän, ɛ lo̱ bi nɛy diaal bikɛ lo̱c jɔk. Kɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö ba election ba jɛ la̱t kɛ 2024. Kɛ jɔw ëëdan ɛ ca lat kɛ jɛ ci nɛy ri ŋuan cikɛ jiɛɛn, nɔ ci kɛn wä dee wec, nɔ cua jɛ, cua jɛ cu postpone yɔk lo̱ ba election ba jɛ la̱t kɛ 2026. So kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kɛɛliw nɛy diaal cikɛ wä dee wec ɛ lo̱ dee nɛy diaal dee kɛn wä vote, dɔ̱ŋ dee na dee kɛ dhorkiɛn dee kɛn kɛ wä rialikä nyɔk, cɛ wä ni koc cian ji̱ wä ni cikɛ cup kä counties ni, a cikɛ cup kɛ state level, ɛ lo̱ ci nɛy diaal cikɛ lo̱ dee wec, lat kɛ lɛ ti gɔw lo̱ŋ, ɛnɔ kɛm na kɛ yow. But plan ɛn daan lat kɛ kumɛ Kiir Mayardit, ɛ plan mi kan ŋa̱c, ce̱tkɛ mëë daan ɛ cɛ lat kɛ 2013, mëë ci Doctor Machar cɛ lat wä bɛ rɔɔdɛ kuany kiɛ bɛ rɔɔdɛ cuŋ la kuäär. Of course, ca jɛ lo̱k ɛ Kiir, ɛ jɛn cɛ lat nɔ cɛ go̱r nɔ ji̱n bi rɔɔdɛ cuŋ, ɛnɔ cɛ lo̱k. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan kui̱ la nɛn ɛnɔ bi Kiir Mayardit bɛ mac bɛ jɛ yɔt. Ɛ nyɔk, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nyɔk kɛ mi lat jɛ kɛ jɛ bä. Wa jɛn cɛ rɛ kɛ mëë ci tuɔɔk kɛ ruɔ̱n 1991 rɛy wec Bor. Gua̱th ëëdan ëë ci dec ni Doctor Riek Machar kɛnɛ dec ni wut mi cɔal kɛ mɛ John Garang de Mabior mëë cikɛ rom. Ca lat ɛn ɣöö ɛn tɛɛrɛ mɔ cɛ te dhɔr, cɛ te lɔc nɛn kɔn i̱ la ja̱ŋ. Ɛnɔ cukɛn go̱r nɔ bi kɛn revenge bi kɛn carried out kɛ jɛn 2013 ëëdan. Yɛn kui̱ nɛn nɔ ca ni di ŋuan ca kɛ näk. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ, cɛ lɔc ni ɛn ti ŋuan cɛ jɛ waŋ. Cia cu nɛn ɣöö mëë ca Nuɛri mëë ca kɛ näk kɛ 2013 cikɛ cu riŋ ɛn diaal. Ci nɛy diaal cikɛ ben kä ŋu, cikɛ ben kä counties ni kiɛn. Ci Nuɛri cikɛ ben kä Pagak, kɛ ɣöö bikɛ bi duɔl thi̱n, ɛnɔ cuk rin cu mat kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ way out ɛmɛn diɛn. Mɛni mëë kɛ 2014, ɛnɔ, cua SPLA-IO cua IO cak, mi ku kualɛ ruacɛ Doctor Riek Machar ɛn tämɛ. So kɛ jɛn ɛmɔ kɛɛliw, ca i̱ guic ɛn ɣöö kɛ 2015, mëë ci mal, mëë ca guic ɛn ɣöö ba jɛ la̱t, cu Riek Machar cu ɛ nhɔk, cu nɛy ti kɔn tin la international community, cu kɛn cu nhɔk bä ɛn ɣöö kɛn bikɛ mal ɛmɔ, bi kɛn jakä bɛ ti thi̱n, kä cu Riek Machar cu ɛ nhɔk kɛ ɣöö ca jɛ nhɔk international community, ca ji̱ kɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ gaŋ cu rɛy wi̱c ki Juba. 2016 ci kɔn nyɔk mi nɛn kɔn, ci ko̱rä diɛn cɛ nyɔk mi kac raar. Kac raar, then ci na cikɛ teti, a ci na nyɔk mi putkɛ. And then ca Riek Machar ca juɔc raar kɛnɛ nɛɛkɛ diaal la nɛy ti kɔn ti la buɔ̱ndɛ. But cɛ tekɛ buɔ̱ndɛ mi ci duɔric. Nɔnɔ. Kɛ gua̱dɛ, kɔnɛ mi wërɛ wec kɛ 2015, ca jɛ wä lɔc gua̱dɛ la vice president. But kɛ kɔrɛ kɛ 2016 mëë ca jɛ juɔc, then ca Taban Deng Gai ca jɛ kuany la ŋa, la first vice president. Jɛn guɔ kolɛ te thi̱n mɛn walɛ. Cua Riek Machar cua juɔc raar, cɛ wä kä Congo, Congo, cɛ wä kä Khartoum, Khartoum, cɛ wä kä South Africa. From there, from South Africa, ca jɛ wä detain nyɔk, ca jɛ wä lath kä house arrest, ca jɛ yiɛn, cuɛ naŋ run da̱ŋ rɛw kiɛ run da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ 2018, a jɛn ɛ ca malɔdiɛn mi kualɛ cɔl 2018 Revitalized Peace Agreement, cua jɛ kulɛ nyɔk kɛ mi wa jɛ tha̱a̱ny. Gua̱th ëë ci Kiir cɛ jɛ lar ni ɛ mal ku ben. Ɛnɔnɔ, cia yun ɛn ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ gɔw. But one thing bia clear bi kɔn a liŋ ciaŋ. Kiɛ cɛ lat ŋɔ ci nɛ bi lɛt kɛɛl kɔnɛ Doctor Riek Machar. Jɛn ci nɛ bi lɛt kɛɛl ɛ cäŋ ca mal, cäŋ ci mal cäŋ cɛ ben bä. Cɛn ɛ go̱r nɔ bi nɛ lɛt kɛɛl. So nɔmɔ ci kɔn diaal cu nɛn. Ɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi ruac kɔnɛ. Ci tuɔɔk ɛn ɣöö di. Ci gak ɛmɔ jɛ cu te thi̱n. Mëë ci kɛn ɛ cu guic ɛn ɣöö cɛ 2018, ca mal ca jɛ nööŋ, mëë lat, mal lat kä Khartoum, cukɛ cu lɛt kɛɛl. Cua Riek Machar jo̱o̱n ɣöö wërɛ rɛy wi̱c ki Juba. La kɔn a liŋ ɛn ɣöö Riek Machar jɛn ram mi ca yiɛn ta̱a̱ tiɛɛk jɛ rɛy wi̱c ki Juba. So ci ram mɔ ci free, thilɛ gua̱a̱ wëë thi̱n, cäŋ ni gua̱a̱ kɛl, lɛt ɛn lɛt jɛn ɛ dan ɛ kukɛ la gaak kɛ jɛ, kɛnɛ Simon Gatwec Dual, bi Simon Gatwec Dual, bɛ tekɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn mi kual cɔl SPLA-IO Kitgwang faction. So mi ce̱tkɛ nɔmɔ, cu rɔɔdɛ cu lar inɔnɔ. Ci kɔn ti canɛ kɛ liŋ kɛ diaal. Canɛ ku ben kä jɛn 2025 ɛ ti kɔn thi̱nɛ. Ɛn ko̱rɛ dan ci tuɔk kä Nasir, ɛ jɛn mi jak Doctor Riek Machar kɔ ba jɛ yiɛn. Right now, thiec international community kä ɣöö dee Riek Machar dee jɛ luny, ɛ Kiir Mayardit inɔ. Doctor Riek Machar yian kɛ jɛ kɛ duer mi cɛ lat. Nɛy tin kɔn in ca ko̱r ca jɛ tɛr kä Nasir kɛ nɛɛkɛ. Ɛ jɛn Nuer White Army kɛ nɛɛkɛ. Ɛ Nuer White Army inɔ kɔn nyiny nɛy kɛ dee ni la dee ni kɔ, la dee ni SSPDF. Kɛ ɣöö ci nɛy gua̱c kä ci nɛy nyɔk mi ciöt nɛy ni ɣöö ɛ nɛy kam kɛ National Force, National Unified Force kiɛ National Force, ɛnɔ, kiɛ National Army, a kam kɛ nɛy kɛ ɣöö kɛn bi nɛy bi ruec rɛy wec in gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö National Army, by the way, kɛ combination of many parties armies, kiɛ kɛ buɔ̱n ti go̱o̱l ti kɛ kuarɔ. So nɔmɔ cu lɛt ciɛ dɔ̱ŋ dee jɛ liŋ a Kiir, ci Kiir cu jɛ mi lo̱k a jɛ. So from that moment, ci ti diaal ci kɛ cu jiɛk kɛ ti ci rɛ tɔtɔni. Mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk cɛ wä ni kɔ bi na li̱w thi̱n, and then cua Riek Machar cua ji̱ jiök ni ɣöö kɛ ji̱n nɛ ku kɛn kɛn liŋ a ŋuɛn ɣöö ba ji̱ lɛli ba ji̱ yiɛn. Cua Riek Machar cua cu yiɛn ɛmɛn a ji̱ kɔaarɛ diaal. Kä cua di̱i̱ni kɛ tëë ti kä cantonment site kɛn diaal cua cu nyɔk mi yua̱t ɛ kɛ mat. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn tuɔɔk ko̱r kɛ jɛn. Ci ko̱r i̱ tuɔɔk inɔ cu naath, cu te rɛy rikä, cu mɛn tämɛ. Jɛn wä ni ko̱o̱di bi ko̱r bɛ ti thi̱n, ɛmɛni Upper Nile, kä Greater Upper Nile, bɛ wä ni kä Jonglei, bɛ wä ni kä Unity State, cɛ däk piny wä ni kä Western Equatoria. Thor diaal a ti kɛ ti ca plan ɛ Kiir, kɛ ɣöö bi ko̱r bɛ tëëdi bɛ ti thi̱n. Kɛ ɣöö Kiir tëëkɛ power, kɛ ɣöö bi mal bɛ ben, kä tëëkɛ power, kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ jaat ti wanɔ. Jɛ ram daan liɛm kɛ lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱n inɔ, please mal a bi. Jɛn inɔ. Cɛn a go̱r inɔ Riek Machar bi rɔ dee lɛli, bɛ rɔ kuany, kiɛ ba jɛ mɛk, kiɛ bɛ participate kiɛ election 2026. So jɔm mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɔn diaal liŋ. Right now nɛy ti ŋuan mi kun a wuɔr yɛ lɔt jɛn ɛni. Mi Riek Machar mi ram mi ba yiɛn kɛ duer naan tëëkɛ jɛ. Tëëkɛ di̱i̱dɛ, kä tëëkɛ ji̱ kuarɛ. Ɛŋu mi bi tuɔɔk kä di̱i̱dɛ mi wëë ko̱r wëë jɛ ŋok. So nɛn bä jak naath kä diɛɛr in tämɛ. Kɛ ɣöö mi wëë wä tëë nɔnɔ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, jak nɛy diaal ku dɔ̱ŋ dee kɛn go̱r mɔ bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ rɔ̱diɛn gaŋ kɛ jɛ kä ca jɛ go̱r kä ɣöö tëëkɛ ko̱rdiɛn mi dee tuɔɔk. Right now, Riek mɔ jaathin, kiɛ rual mɔ jaathin, mi gɛ jɛn wä mi wee tëë cä Kiir Mayardit, cä mal mɔ cä jɛ go̱r mɔ bɛ te rɛy wi̱c in wanɔ. So bɛ rual mi di̱i̱t bɛ jɛ nööŋ ci rɛ mi naan a ŋäc kɔn ɛn wän. So de tini kɛ ti la̱t kɛ ro̱diɛn ɛn tämɛ, kä ɣöö nɛy diaal lar kɛn nɔ mal a te wanɔ, peace agreement dan ɛ ca guic ɛn ɣöö ca yar. A nyuak kɛ mi la̱t kɛ jɛ lät, banɛ mɔ ca jɛ lɛli, ca jɛ nhɔk, kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir. So ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So jiök ɛ yɛn ɣöö di, ɛ na pal kɛ ɣöö ni ti kɔn ti la refugees ci kɛn bi cuuc. Ɛnɔ, kɛ ɣöö ni bi na cuuc kɛ run ti ŋuan, dee gɔaa dee mal derɛ ti thi̱n. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi te ni ko̱r thi̱n kɛ run diaal kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. Nɔmɔni ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ci mi gɔaa. Mi dee na dhil kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl, bi na rin mat kɛɛl, dee ram mi gɔaa lɔ̱ŋ. Dee mal derɛ cu ti wanɔ. So jɔwä mɛ go̱r jɛn ɣöö di yɛn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cia liŋ kɛ jɛ. Kumɛ SPLA-IO jaathin, ŋot a thiec kɛn ɛn ɣöö ɛ Kiir Mayardit a mal a nhɔkɛ. A luny Doctor Riek Machar na wä rɛy malkä. So that is the only way ɛn da̱a̱n a bi nɛy diaal bikɛ jakɔ bikɛ luc rɛy wec kä ba election ba cu la̱t ala free and fair election ɛn go̱r kɛ dee la̱t. Kɔm wëë kɛn ca Doctor Riek Machar ca jakɔ jɛn bɛ la kuäär nɛ mɛ bɛ rɔl ti ŋuan bɛ kɛn nɔ. So jɔwä mɛ dee jɛ nyuak a yɛn ɛ diaal kɔn tin bi gua̱a̱th mɛni kiɛ ti la lɛri la ka lim. A nyɔk mɛ dɔ̱diɛn nɛn walɛ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti go̱r jɛn ɔ dee kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö mi ci tuɔɔk rɛy duel gɔ̱rkä, duel gɔ̱rkä nɔmɔ ɛ duel gɔ̱rkä mɛn te rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ South Sudan National Examination Council ci kɛ result ci kɛn kɛ release. A lo̱n tɛmɛ ca result ca kɛ release ɛnɔ kä cɛ tekɛ nɛy ti ci path nɔ tëëkɛ gaat ti gɔw ti ci maŋ ti gɔw ci kɛn kɛ nuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Mi mɔ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ dee gaat ɛnɔ dee kɛn gɔ̱a̱r ɛ gɔaa ci ri mi naan ɛ go̱r kɔnɛ. Cɛ tekɛ gaat ti ci path ɛlɔ̱ŋ kä tëëkɛ gua̱a̱r nyiet bä ti ci path kɛ jɔwdan ca lat. So dee juɔ̱ŋni ɣöö ca result ca kɛ release, dee yɛn tekɛ mi gɔaa mi dee yɛn liŋ kɛ kui̱dɛ. Canɛ ruac gua̱a̱th mɛ kɛ mɛn da̱a̱n ca lat ji̱ UN, ala USA kiɛ United States, tëëkɛ jɔw mi ci kɛn lat gua̱a̱th mɛ kɛn nɛnɛ, we cannot pretend that agreement is being implemented with Machar under house arrest. Ci US representative ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn lat ji̱ UN. Kɛn ci kɔn bi pretend kiɛ ci kɔn bi guic ni wä tëë mal mi ti rɛy wi̱c kä South Sudan. Ɛ report mi ca lat ɛ kɛn kä ɣöö nɛnɛ, ŋotdɛ thilɛ mal mi ci ben rɛy wi̱c kä South Sudan. Ciöt ji̱ United Nation ɛn ɣöö nɛnɛ mal a bi Kiir luny Doctor Riek Machar, ɛ mal a bi rɛy wi̱c. Ciek mi cɔal kä Ambassador Dorothy cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn i̱ gua̱th ruacɛ thi̱n ruacɛ kä UN Security Council, gua̱th mi ci kumɛ South Sudan Ɛnɔnɔ, cikɛ wä thi̱n kiɛ ruac naath thi̱n. Cɛ kumɛ South Sudan cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ci nɛ yɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, ma la bëë rɛy wec kɛ South Sudan. Jakɛ naath kä ɣöö bikɛ luny jɔk rɛy wec. Yɛn palɛ ko̱r, luɔnyɛ detainees, luɔnyɛ Doctor Riek Machar kɛ ɣöö bi mal bɛ ben. Doctor Riek Machar bɛ participate kä mal dan go̱rkɛ. Ci kɛn lat. Jɛn ɛ nyɔk, ci kumɛ South Sudan ci kɛn fund, yur la thop kɛ kui̱ mal kä ni run wa ci kɛn kɛ yar, kiɛ ci kɛn kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Nɛmɛ wa bä ciɛ cuɔ̱ŋ, kɛ ɣöö yur ŋuɔ̱n kɛ kɛ ɣöö ba South Sudan ba jak kɛ ɣöö bɛ la winy mi gua, ca go̱r jɛn ɣöö South Sudan bɛ jiɛk. So nɛmɛ, mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ, kɛ jɔwdan in ca lat, kɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee ti diaal a ti dee kɛ thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p malä. UN kiɛ United States, ci kɛn kumɛ South Sudan ci kɛn condemn, kɛ ta̱a̱dan ci kɛn mal go̱r ɛn ɣöö bɛ ben kɛ jɛ. So jɛn jɔwdan ɛn go̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer TV channel. Dɔ̱ŋ a jɛn cäŋ nhiam kä ji̱, go̱r jɛn ɣöö jɛn deri jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn, kä deri subscribe, deri channel, deri jɛ support, kä deri share bä, deri jɛ a thop gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 22 kä pay bädäk ruɔ̱n 2025. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth nhiam walɛ ya nuŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal ban nyuɔk jɛ kɛ lɔ̱diɛn. Bye bye.